ikao ndo shwabaha shahe masiwa yo mane, shabakisha wakati rilo no unu, oharumwa ye dunia rilo nayo. Wanama na wazee makaimu yahe Ngazidja, na madhwamana wahe Collège des Sages, ndo pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, odja pvanu hatru, rika hudja ruze hindru pvosoni mwe mtukufu wahatru, Mze Said Hassan wa Said Hashim. Sha rika udja rishuze he thamani yahasho. Neka mndru nguzo endusha wandru ngushuzo he thamani yahasho, pvoka pvana hasara, be nge ze ndrongoo zirendeha. Be nge ze ndrongoo zidjadjali mwe mwanadamu. Enge izo ndizo raka uzifanya pvanu. Engazidja kamili. Ro walo ho midjini, ro walo harumwa ze ntsi, watsushinda wadja pvanu. Wari wakili ridje rikendao, si rashinda radja pvanu. Ridje pvosoni mwa mvuli wahe masiwa yanu. Ridje rishemeze. Ridje rishemeze. Pvamwedja na ushahidi ya wandru waili wake pvanu, pvake ushahidi ya wananyasi wala oharumwa le siwa la Ndzuwani wake pvanu, pvake ushahidi wa mdzima mwananya wahe mwananyasi Ahmed Abdallah Sambi na Ahmed Wadani, sa wo mwananya mwandzani wahe, kawo yende yadja na Ngazidja pvanu, walo wanazidjana, hata idje waswili. Kahandzo wanadamu wadjake, mazahidi ya heze ndrongoo izo. Bahi kwezi, mtukufu bwana Said Hassan, si wana haho. Esa mbe se pvanu apvo ye mwanashe waho mze kadjadja. Sha, si wana haho. Rika udja rihwambiye ukaya, hari mwelevu ye udjuwa zatsu pvira, nana zidjoka hudja hazirambuwa. Nele kola udjizi nde yadjuwa mwiso, sha pvale yadjuwa mwando, uwo kadjadjuwa. Nge kwezi. Ndo ukaya, rika udja pvanu karidjadja ha étiquette politique. Karidjadja ho walo harumwa ezi. Karidjadja ho walo harumwa opposition. Sha rika udja pvanu, rika udja ho muswanifu wahe masiwa yahatru, haswa nde Ngazidja yahatru. Zo nde zaripveha pvosoni mwaho. Ridje rihwambiye ukaya, pvafanyiha kudeta mbili pvontsi dju pvanu, koya tadamu, Sali Swalihi hafanya kudeta, kapvadja kozenga mdzima, wala kapvadja fenga mdzima. Azali Assoumani hafanya kudeta, kapvadja kozenga mdzima, kapvadja fenga mdzima. Bahi, o wakati rilo no unu, rika udjuwa haridje rihwambiye ukaya, e mwananyasi, raisi wahatru mdjana, dhwamana wahatru mdjana heze janibu piya, o wakati rilo no unu rambwao uka nge Kongoni. Enge djo uka salama ne masiwa yanu, eka hafa ho tanali yo kwezi. Pvanu ze ntsi ndradji nkuu, zandja ze nkodo, izo ntsi nkuu. Sha si pvanu, sina madiwara mane, ledzima lende bavuni, e mararu ngasi pvadzima. Karidja paro kana hitilafi. Karidja paro hundra na taabu. Sha ye Mngazidja eka nge Ndzuwani nge hawo. Ye Mndzuwani eka nge Mmwali nge hawo. Ye Mmwali eka nge Ngazidja nge hawo. Alo. Iyo nde heli ranshi pvanu. Naam. Renshi ho usalama uwo. Labek. Ewa, marahaba, apvo ripvo wana mtsaheni, pvanu. Rende hata idje waswili. Wakati rilo no unu ngasi wahara. Ngasi wahara. Ngasina twarwa mo kwezi. Yepvo koze nkuni za upamo uwade. Ye nduza hufa uwade. E mtukufu wahatru. Ye ndo fiya ho malaloni yaliyo. Engazidjo ka heri ne masiwa yanu. Engazidjo ka heri ne lesiwa la Ngazidja. Rika uhwaswili. Sa wende uladhimu waswiliwa, wende udingo waswiliwa. Sa Mngu hotsunga uka wende wabaki. Heze daraja pia. Rangu maha, rangu mila, rangu politiki, rangu watwani, rangu usumbufu wa sumbushe ntsi inu, rangu mnaidjanani hawata djera aswili pvanu. Nge kana hakiri hwaswili. Esa zione siha. Yo nde daraja ya handani raka hwaswili. E daraja ya pvili, rishiya, esa imadjoma yo urongowa, Prezida Azali haka hwaswili oharumwa ezi inu. Bahi, oharumwa troisième tour, hwaswiliwa ni Hashimu wa Saidi Hassani, mwananyasi mwana haho, ufanyo hazi hydrocarbures. Na Abdallah Wadani, mwana haho. Naye Azali Assoumani. Wadja wahaswili, wahambia ukaya, ngwandzo ufanye muhimu hata urenge Fahami na Sambi, wamwingarie Azali, oharumwa ze voti izo. Huzifanya, hundru kabuli, owandru wao wamwingaria, hendo oharumwa ezi, ye yapvo djau lelo, ye yapvo nde hali yo lelo, ridja ika udiwaza rihweshelezi ze bo mbaba. Eka ufanya sahau, rihweshelezi ze bo mbaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Eka ngapvo za saya, awe mwanama, aswimutso yapvo, udjo djwa hendjeza. Assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mtukufu bwana Said Hassan Said Hashim, ikao wende mbaba mdjomba, mbaye wahe mazarifu lo harumwa emasiwa yanu. Wende mbaba mdjomba mbaye wahe notabilité harumwa emasiwa yanu. Wende mbaba mdjomba mbaye wahe siasa harumwa emasiwa yanu. Wendo mbaba mdjomba mbaye wahe amani harumwa emasiwa yanu. Handani rika hudja ha dzina laho watukufu wahe masiwa walo pvanu pia. Zitswa zahe masiwa, zitswa zahe Ngazidja, zitswa zahe midji yahatru. Rihwere mwono wa Idi, wahe Idi al-Adha al-Mubarak. Ikao wananyasi apvasa inu ngo Makkatul Mukarrama ha utufu, e tawaful ifada. Ridje no mwono wa Idi yahe tarehi ya mze wahatru Ibrahim alayhi salatu wassalam, mbaye wahe mitrume ne ze nabi. Ikao lo ndo usiku yafanye fidaa nkuu yaho ulemengu yabaki tarehi harumwa e Kur'ani ne ze hadisi za mtrume. Yarenge mwana khairi yahe bidhwaa ya mwanadamu, he amri yahe ruwa yo namba atsindze mwana. Yadunge amri ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yasisa Jibrilu alayhi salatu wassalam yamwera gondzi la lambe pvoni ya ajali. Tsindza lenda fidiya. Yabaki tarehi. Usiku hama leo ike fidiya ya utsindza magondzi ha udunga mbaya hatru Ibrahim. Ngele trongo la ajabu ndika udja fidiya kwezi yahe masiwa yahatru. Ridja fidiya yahe ntsi yahatru. Ridja fidiya yahe dini yahatru. Ridja fidiya yahe ada yahatru. Ridja fidiya yahe mila yahatru. Opvahanu ikao nde ntsi yawaswili leo. Na mnye Mtrume swallallahu alayhi wasallam amba uka emri ya tsonga ndziya ndjema yadungwa ngena ze fadhila hata ila yaumil qiyama. Eya tsonga ndziya mbi yadungwa ngena madhambi hata ila yaumil qiyama. E mwanama Ibrahim Hashi hamba uka e ndziya yaka utsengwa inu huka mengoni mwa wandru waitrendeya. Inge ngarihomba uheze daraja Mungu yaunika, ike ndziya ya kheri, entsi inu yawaswili harumwa amani, bahari ya amani. Baho udjuhe matso yatru si wana hanyu raunda harumwa ukolo, harumwa entsi inu. Ngu yajali mwaka pvadzima mwainjiya harumwa uhuru wa ndani. Mwaitowa harumwa uhuru wa ndani mwadja istiklali yaho ulemengu. Mwono zindji, mwaenshi zindji, mwesha zindji. Ngamfikiri ukaya rangu wakati rarenga istiklali hatru wakati rilo hunu, bwana Said Hassan Said Hashi. Tsidjiwa iraisi, ulu yapva tsidjiwa fukare, tsidjiwa randaru, raru rarenga istiklali. Ena mdru yapvo hatsoruma ha amani. Pvo Mngu yamba ndaye, he hadisi yahe maulida ndenge usoma Sharaf al-Anami, eka Mngu ngwandzo mndru, basi ye usise malaika wadjo harumwa wingu wa dunia, amwandzo fulani na mwandzi. Basi pvala neka utsungulwa, rasi maisilamu, re makafiri, ala Mngu nde yamrisha zifanyishihe. Eka ngu mnyengo wa Roma, ngu mnyengo, na mumnyenge ba nga mumnyengo. Basi maraisi Mnyezi Mungu yawe hantsira nguranga istiklali. Aka watsunguwa Mungu yamba riwatsunguwe. Eka wafanya ndjema izo tarehi zao. Eka mbi izo tarehi. Sha ina ndo waka uvotewa. Ye population ya Komori. He matso ya Komori. Heze akili za Komori. Ho ufikiri ya hawa Komori. Ondro aweni ya mudahe wahisa akaula wa amani. Ye hantsi tarehi izo yafanya. Nidjari hondo usiku wa leo unu kwezi. Entsi ikauha mbina, akau wandru wontsi pia, karidja paro isha malafu yawo yadjusiwa. Yo ndulwa iza fanyihe ne sirikali yahe. Leo pvandja mbina mndru adjino harumwa entsi inu bo se bwana Said Hassan Said Hashim. Emndru yaka raisi yaruma yaroha yadjusila mwananya raisi yaruma, pvadja raisi yaruma. Wandru hama ndawo pvadjusiwa malafu zahawo. Zo kanga rundao wahafa. Uwo mswiba mdziro wahe ntsi inu bwana Said Hassan kwezi. Uwo mswiba mdziro, entsi inu yetsi ntsi zindru djina, ntsi ne ntsi ya Firaun. Oka waka handza ezi hata hauni mwana yakauzalwa, akampwa shehitswa, ikaye mwana mume. Eni mndru ya hara yezi yakaurenga epvulwa shehitswa, yela zo apvo ntsi yeka zo azisonko, yani hwa mangozi ya mbuzi au ya mbeyani. Ntsi yatru tsi nde heli yo kwezi bwana Said Hassan. Mndru kandza ezi hata yadje daraja iyo. Firauni eka hazifanya, au walo wapvasa wazifanya, au wadjuwa Firauni, wananashe wa Firauni. Eka hazifanywa Miswiri, au wadjuwa Firauni, wanana wa Firauni. Sha ze ntsi, si ze damu zahatru, ne mizi hatru kazidjere, kazidjere, rengele ihe tsi nde heli iyo. Eni yani kwa dhwamana yo yesilisha ha salama. Hadjo ka intsi inu ntsi ya salama. Inu ntsi ya amani. Yarithiwa ha amani. Ritsunduwo wahafa, wadjuha rindjia. Ritsunduwo watukufu wahafa intsi inu warumisha, wadjuha rindjia bo mbaba Said Hassan. Nge ngari shemeleze yawo mino wana maradjaba. Ikawo ndo warithi. O wakairi wapvira. Rilo dingoni mwanyi wazee wahatru bwana kazi dhwamana zinu harumwa emidji yahatru. Uka intsi nde heli randzo Ikomori yende. Intsi nde heli rafikiri Ikomori kange djoka ukaya. Intsi nde heli rafikiri Ikomori ya mautru. Na rirendazi. Une raisi wa daula yatrendele ntsi inu leo inu Azali Assoumani. Ikao hambo kawe mengoni mwaka ishara he mndru. Nano wandru warumwa isirikali yayo. Ukaya mndru kafanye zo yandzo uneke harumwa yezi. Iyo falsafa ika usilamu kwatsukiri. Kafanye ne dju kandzo ufanye. Pwazi itswa, rwahi itswa. No undre zo tsahao. Iyo ndrongo ifalsafa yo usilamu kwatsukiri. Basi namke Djibrilu kwezi nyi wandru ikao nyi ndo matso ya ntsi. Muhozo ane ntsi no pvanu ntsi ndo yareme kwezi bwana Said Hassan. Ba ika tsi ndizo, mudotsu wapvandza de pvanu, apvadjo uzidi mkiso mhuu. Idjo ubaye ze farudhi zahe Komori. Ze suna zidoswaliwa na wandru wadjo ubandaya. Eka ze ndrongo izinu wa Komori. Wazambao, kazidjo nda dalao, yewe. Nareshele ntsi inu, no wandru watrende ntsi inu kwezi. Nashele wana hatru mme udjo ka udja maudu. Ritsilime mi ziba. Oka mndru yelima ziba tsovuna ziba. Sha mndru yelima upvamba, mndru ndo upvamba. Nge iyo nde risala kwezi, raka wisherehi, usiku utukufu wa leo, rika udja ridje fidia, yahe ntsi yahatru, ne ntsi yahatru ika uho mwendo wenda unu, ka ntsi ikawe mazoea nkaridjare, entsi inu, ze ntsi zindru djina zo kazina djaliko, zo kazina makewontsi, zo kazina madjilisi, asi, nena ntsi itsona akhlaki, ngapvo mshairi wa kiarabu yamba ukaya, ألا إنما الأمم الأخلاق ما بقيت. فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهب. Ena umma ukisiwa heze twabia zahao, ne mendeleo yahao, no mkontsi wahao. Sha ika ze twabia zilawa, ze twabia ada ilawa, emila hao ilawa, apvo dhahabu, apvo yaridjaliye. Apvo yaridjaliye kantsi ketsi na ulo mkontsi wahao wa aswili, wandru ado kopa mikontsi ya kidjeni. Apvo yaridjaliye. وسلام الله تعالى عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salam. Ewa, marhaba, salam. Ayi, salam. Bwana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi watukufu, mawatwani wahe Ngazidja, mashujaa wahe Ngazidja, wastaarabu wahe Ngazidja. Wananya, wana hangu wa Ndzuwani mlo pvanu. Leo ustaarabu hanyu, hauka tsamba ukaya mawatwani wa Ngazidja, mashujaa wa Ngazidja, wastaarabu wa Ngazidja. Ustaarabu hanyu monesa wananyasi wahe masiwa yo mane. Haswa ndo wananyasi walo Ndzuwani. Monesa wananyasi walo Ndzuwani, uka Wangazidja, uka wengi wa Ndzuwani. Wangazidja uka wengi wa Ndzuwani ha ndrongoo zindji. Na mi ngamkubali uka Wangazidja uka wengi wa Ndzuwani, na Wandzuwani pvao uka wengi wa Ngazidja. Hauka wandru waenganao, wandru kwalolana, wabaya hatru, emajaji wahatru, wandiso lola Ndzuwani na Ngazidja, rawa babanyu yadjazalwa. Hangu, hauka mbabahe hazalwa, ni mkuu hazaya Hashimu, yaza Said Hashimu mbaba hangu. Hende Ndzuwani halola, haza Abdul Wahabi, wa Mwinyi Mkuu. Haza mbaba Docteur P. Yapvo ngamtsorengo wahangu mtsu waza ukina wabaya hanyu Mwarabu, wa wandru wa bila ni mtsu wa wazawa. Kamwazi mazarifu wenda Ndzuwani walola iyo. Yapvo ngaonesao ukaya, nela nzi 1962. Basi yena Mndzuwani yakana fikira ya pewu ukaya, ye Wangazidja umwenga, hatsofa nayi. Hauka mawali walala harumwa entsi inu, ngwapveshao entsi inu. Ina hakaza mwananya ndrabo, omwiso uka mwema. Baada ya monesa wananyanyu wa Ndzuwani ukaya nyi kamwenge Ndzuwani, mrudi mkaza uka zinu mwafanya leo, kamtsuhandza mwanise nkodo ya Ndzuwani na Ngazidja. Hauka nusura min Allah. Enge zitswa udjiri, zendo udjiri, Sambi endo fiya o prison hula, kapvwadjadjo baki Mndzuwani wala Mngazidja. Emasiwa yanu yadjo kaya riki, ni masiwa yabaki. Izo ndizo mwakaonesa leo uka kamtsandza nkodo ya Ndzuwani na Ngazidja. Sha mrudi, monesa ustaarabu tsena, upande wa raisi Azali. Hauka nyi wandru mwadja pvanu, mdjodjuwa upara ni wananyanyu mseo midjini, mseo ndziani iho. Mfanyi maandamano. Sha mfanya ustaarabu ya uonesa raisi Azali, uka ngapvo kuhani la kizungu, un grand philosophe, o docteur Petit, basi wo c'est un militaire, un général, général de l'armée. Wakati ye Mfarantsa, ne Mngereza, ne Maamerike wakandza walibere Farantsa, De Gaulle hapara mdru, hapara général, ambao général Leclerc. Sha De Gaulle djindru la kadjabari, kadjakaandza yambie mdru ndrongo, mdru ambe tsi ndizo, mdru auzise uka mdjo fanyadje. Ula hariya, général Leclerc. Ende hapara mdru ambao général Masui. Hapara général de l'armée. Hapara général Juin. Hapara général Salan. Général Salan hakaya le général le plus décoré de la France. Sha haka ula De Gaulle. Halafu wambia ukana rende, raeleze De Gaulle, Uka Leclerc nge mhara na utrende Paris, hauka e Mamerike, wandru warisaidia we zombo. Ne Mamerike wadjua uka De Gaulle kahundru ye pouvoir, kana huishilia e mirongo ya Roosevelt na Churchill. Hambia Leclerc uka fonce, ndje par le premier. Ula hashiya sha kamhara, kadja subuti ambia De Gaulle. De Gaulle ndambia wala, maofficier wala. Basi général de l'armée na, wende amba uka pour obtenir, il faut savoir demander. Apvo nge izo ndizo mwarumilia, Président Azali leo uka hotsaha, ngandzo mndru ya, hohundra, ngandzo udjo utsaha. Na mi ngamina yakini ukaya Président Azali, ngena fikira ufungua Sambi. Haukaya ina mndru ya ishiya, ye appel ya Sambi, ya ifanya. Haupara wanduhuze, haupara wandzani wahe, haupara na mndru usitenze fikira zahe, uka wamsaidiye, wavote Azali. Haina mndru Isilamu, ya ishiya juzi, ya appel iyo, mimi harumwa ntsu mbili tsilili, matsozi pwa pwa pwa. He appel iyo. Apvo nge tsishindi ya ukaya, lazima Président Azali ngena fikira ya ufungua Sambi. Sha inde ila ya hamba ukaya wamanga wa Farantsa wamba uka mwanadamu, l'homme propose, Dieu dispose. Mwanadamu ngwambo na Mngu erenda. Pvao nyi mafundi, mrambia uka, are Kur'ani yamba uka, hwenda ukaya izo wandzao bo mwanadamu ndizilo na shari nawe, na izo uzengao ndizilo na kheri nawe. Sirika wandza Sambi ya fungulwa, fungulwa, fungulwa. Sha Mnyezi Mungu haka udjaaliya nyi Wangazidja. Leo mdje mmonise wo ustaarabu unu. Mwentsi wo ushahidi unu. Ufungwa Mnyezi Mungu no mtrume wahahe, ne masiwa yahatru. Uka leo, Ndzuwani yashindihe uka badi Mngazidja ika djuhuyenga. Ngasina midji 203 pvanu Ngazidja. Basi hatowa na midji, ila wandru wamba ndo midji ngamdjo mswamisha amo wana midji watiti wahatru. Basi ika basi mdji utsona Wandzuwani wendji ya mndru mshe mndru mume. Ya midji 203. Wala walola, wala wazaya, wala ngwoneze hazi zahao. Yapvo, amredjeyi tsena nimwambiyeni uka wandru wahenganao, wandru kwalolanao. Na Wangazidja na Ndzuwani ngwalolanao na uzaya nao. Ngwaka mdjaaliani, bo Wangazidja, mwese ushahidi unu, ofungwa wananyasi wa Ndzuwani. Tsi basi Mngu adjaaliye wake wananyasi wa Ndzuwani pvanu, wake mazaidi wahanyu, wahele bundjilio linu wake pvanu. Eheli mwadja unu wangu, mdjodjuwa husiya ondziani. Djeli mwanangu wa suma za baba nuka mdjituwa fidiya. Sha mtsabuwa, mtsahe ha maswilaha, na mi ngamina yakini, ka Président Azali ngena fikira inu. Sha haka Mnyezi Mungu handza yalinde, ile Wangazidja waonese uwatwani wahao, no ustaarabu wahao, usoni mwa wananyao wa Ndzuwani, waonese ustaarabu wahao, usoni mwa Président Azali, uka, osiya ondziani, mtriye tabu mondziani, mulawa hamuwe, mtsawa mzitsahe kimaswilaha, kiwananya. Iburashe yao uzamba yapvo. Uka wana hangu Sibuzi, andrumia wana hangu, tsena ndo wana wahu wahangu, na Hashimu, wa Sidi Hasani, wo nde mwana muhu wahangu, sha ne mdjuhu wa Hamada Bashe, ba mi na Hashimu mbili unu mdjini, ngapvo mdjuhu wa Ali wa Bwana, ngapvo mdjuhu wa Hamada Bashe. Basi Hashimu hydrocarbure, yadungane mwananya Abdallah, wadani, wadungane na Azali, wadjuhu wangu, wandruma nende natsahe. Fahamina Azali. Alfahami na Sambi. Tsende Mnyezi Mungu adjaaliya yanika kabuli. Wanika kabuli, ra président Sambi, ra Fahami, wanishiliya. Sha kaidjatosha pvo hari yapvo, madama Sambi amba uka si wandru wahahe, si wandzani, si wandru raka usiteze fikira za rimsaidiye, ba ngutsika harumwa ze dua za wombeleya Azali, na Abdulaziz Shahidi, tsika ombesha ze dua zangu yazombe mwana mshe wahe Azali. Na Abdallah Wadani Shahidi, tsika umnika ze dua zangu yazombele ula mwananya mwandzani wahe. Yo nde ntsunambia Abdallah ukana msome Kasama Kursi, yanuzisa, e Kasama Kursi, amba, ayi mwana Wadani kutsudjuwa e Kasama Kursi. Lelo kwezi, ngariomba Mnyezi Mungu no mtrume wahahe. Ke lelo nyi Wangazidja mwadja pvanu, mwadjusenziswa malaho zahanyu, mwana makadjadja, ngwadja ileke lelo ndo rahundre kheri, hosoni mwa Président Azali, na hosoni mwa Président Sambi. Mimi, le 19 lahe tsumu, tsilawa nende natsahe ruhusa nende nalauliye Sambi, hauka tsilauliya Sambi nkado ndraru, ze mbili tsihundru Président Sambi jadidi. Hele ikawa hata mimi tsishangaa, tsimwamba uka monsieur le président, itsi ndeni naka ufikiri ka udjoka. Sha tsimuhundru jadidi, tsimwamba uka inde itikadi yahe dini, ndiyatsonga ulwekelele. Basi juzi yo nkado ndraru tsilawa nende namlauliye, tsamba uka ze ruhusa katsutowa. Tsidja zangu. Ngunadja zangu ye swararu, ye avocat wahe yanitelefoneya. Hanambia uka Sambi wani président Sambi uka djwandza huone, tsamba ayi, wo tsilawa nende natsahe ruhusa, namlauliye, tsamba uka ze ruhusa katsutowa. Ye avocat yanambia uka, apvenge ngamdjuhenda o tribunal, nde naone juge, négocier, ekaya ngudjonika ye ruhusa yahaho. Tsamba sha eka haraya, utsi insiste hauka eka mndru wa madami kapvatsi exception harumwa ye sirikali yahatru, yapvo amiradhi. Hende Mngu adjaaliya, hahundru kabuli, hamnika e ruhusa. Hamnika e ruhusa, ridja ridungana na mi no l'avocat. Rende. Raenda rikaribishiwa. Halafu, ula avocat hendo djuha. Avocat wahe hendo djuha. Sha président Sambi hamwambia uka kantsi, be mana na para Sidi Hassani tsikandza udje umweleze ye situation yahe dossier yahangu. Ula avocat wahahe haneleza ye dossier yahahe, hata idje yonde ntsu iyo, hanamba uka dossier ngiyo vide. Na mi ngamwambiyo en tant qu'avocat. Hata idje mwonde hapvasa enu niwambiyawo, kapvatsi ushahidi wa kisharia, wa kimahakama, ilazimishao uka Sambi yabaki pvanu. E dossier ngiyo vide, sha rielewa, karibu Hadji Abdallah. Rielewa uka inu ikimanga, inu assassinat politique. Karibu Hadji Abdallah. Oh, Muhammad, karibu. Muhammad, karibu. Karibu, no nje ntese shele bami, Amina, mashababi. Salama. Allah. Ah, ezile wezinu, amdori kalishara. Tsona kaka unavu, kutsokezo dari muhu. Amdori kalishara, zibamono. Halafu kwezi, baada ya ula avocat, haneleza ye dossier ya Sambi, uka ye dossier ngiyo vide, kapvatsi ndrongoo zitsongao yahentsiwa pvanu. Sha apvenge zinu ndrongoo zindru wadji. Sambi, ulavuka kazabala. Pvayi Sambi yari ngu mrongoo. Hanambiya pvanu, amadekeli wahamba, nyi wanangu, bo Bulwasha na Sumwa, mauka mi nde mze wahanyu, nambakiyani. Halafu Sambi hanambiya ukaya, ba Hashimu, tsi upara pvanu, hauka wewe nde mze wahatru wabaki hunu masiwani. Ika urongowa ledjilao wandru walo Maore kwana usa wado uzisa, wadjuwa uka usendja sana. Walo Ndzuwani ndekeliyo, walo Mwali ndekeliyo, kadhalika walo Ngazidja. Tsi upara nihuzise. Uka, ye ula uhususiya wahatru, wa kihatru, ye ulawa. Randzi ndo pvanu, ndjaishiya wandru, wafanya mba ndrongoo, hauni kusudiya. Ye wa Komori wadiwaza uka pvanu tsika président de la République. Yo usikitisha, Mwenyezi Mungu shahidi nguriwono. Wadiwaza uka tsika président de la République. Ye wa Komori wadiwaza uka kabla rale djaka président, tsika fundi wa dini, tsika ufanya darasa. Ye wa Komori wadiwaza uka mi mbaba wa kikomori, ngamina mdrumshe na wana na wadjuhu. Apvo nge tsi upara niwambiya, uka randzi lo pvanu ndjaparo na mbandama. Pvangu tsimwambiya, uka Monsieur le Président ngawe na haki. Sha wandru waka hunu masiwani, waduka ne sheo na muruwa, na uwatwani, na udjuwa za lazimu na tsu lazimu, wafu. Kwa watsi tsi Ndzuwani, tsi Mwali, tsi Maore, tsi Ngazidja. Bata pvanu Ngazidja, ula mwanama nadjuka na mi na ene nde namwambiye ze ndrongoo zinu, bazi hafu. Sha mwandzo niwambe uka ngawe na haki, hauka omwezi wa raru nawe utsilwa pvanu. Rifanya bundjiliyo. Na mi na Muhammad Abdurazaku, mwanama Muhammad Abdurazaku. Na Abdallah Ahmed Swafeni oyo. Na Muhammad Ahmed Swalihi. Na Docteur Isilani. Na Isiaka Abdurazaku, rifanya pvo msirikali wa Mwinyi. Rizungulana ukaya, na rifanye namna ya wenda radjuwe Sambi mba habari, ba pvanu ngerikana président Mngazidja. Nge Ndzuwani, hafungwa, wa Ndzuwani kwadjuna mdjomba habari, sidjomba Ndzuwani wa pewu. Lelo risikentsi pvanu, rike karifanya mbano ngoya usari djuwe mwananyasi pva habari, wa Ndzuwani kwadjomba uka kweli wa Ngazidja, wo uriyenga. Ange apvo bo Sidi Hassani, na mbaba mwana Hadidja, Muhammad Abdurazaku, nyi ndo wandru waduhazi wahatru. Sha si wandru waduhazi wa Msundiyani, ya Mgedi. Nyi ndo wandru waduhazi wahatru. Na mwende mwatsahe, mwende mwalaule Sambi. Tsidjuwana mi na mama, ne mwana mama Muhammad Abdurazaku. Ritsaha nkado ndraru, ritsaha kiki nkado ndraru, arinike ruhusa karidja hundra. Tsimwambiya Sambi yapvo karitsaha nkado ndraru, rifanya bundjiliyo pvo msirikali wa Mwinyi. Ritolwa na mi na Muhammad Abdurazaku, ha dzina lahe Ngazidja tete, riulauliye. Sha karidja hundre bahati. Ze nkado mbili nadja na ulauliya, ulale mwana ma vice-président idi ye ntsi yo nde yalauliya Sambi, hadja kaunambiya tsamba ye ufanya, mi tsitsaha na mi na Muhammad Abdurazaku kanura ndraru karidjabuliwa, hanambiya uka tsi ndo, o justice tsitsaha tsi nkiyo. Pvangu tsipara fahami, tsimwamba uka kufanya mashawiri, wantsahishe ruhusa ni dayo. Hantsahishe ruhusa ula fahami tsende, haitsaha nkado mbili tsende. Sha feze nkado mbili namna Sambi, tsiono mndru jadidi, tsiono mndru ulo na swiha, très combatif. Sha mimi tsimwamba uka, yinu nde dini nde yafungamana. Sha juzi iyo, hula wayapvo, tsika muhara. Tsiri, no ushahidi ngaminuwa, uka pvo nalawa pvo, tsipare mwana wangu Ahmed Djanfar. Tsimwambiya Ahmed Djanfar ya djama tsamba uka ministre des Affaires étrangères wa Sambi. Ngamutsaho hadja pvanu. Sha ika hwende uhamba tsirumwani Sambi, ngamdjo ushitaki pour diffamation. Parce que Sambi kadja ndruna. Sha iyo initiative yahangu, ni utsahao, eka ngawe na uvundzifu mwaho na Sambi, umswamihi. Hanambia uka tsimswamihi. Tsipara Fahami Said Ibrahim hadja pvanu. Tsimwambia Fahami, uka mwambie djo nambie mwananyaho Ahmed Djanfar. We avocat. Tsilaulia Sambi. Eli namwona, Sambi, ngwa ukari msaidi ha dua. Apvenge ngamumtsaho, mswamihi, eka ngamna vundzifu mwaona. Hanambia wakati mswamihi. Tsipara vice-président ili, hadja pvanu, tsimwambia vice-président uka boyi, hamwambia ndrongoo. Hamutsaho hadja, utreniya, uswamihi Sambi, ya Mngu na mtrume, eka ngauna vundzifu mwaho naye, hamba tsimswamihi. Tsila pvala tsipare mwanama Abdulaziz. Sha tsitsende tsipara docteur Isula, sababu docteur amwambie ndrongoo we, ngamongoni mwa docteur wandru waluhazi waloma. Eli naona Sambi ngamdro fanya mashauri utsahe docteur wa Sambi, umwambie kiwananya ya tsidolawa hosoni mwa Sambi la tatsiladjiyo. Babala wandru wa siasa, eka ye morale ngiyo atteint, c'est là où interviennent les infarctus. Docteur Isawe, wezidjuo, uka wandru wa siasa wendji, waka terrassés par une crise cardiaque. Eka ye morale ngiyo atteint. Onge, nguna lupwe na shari, bo Abdulaziz, sheri naona Sambi ya mi mhara. E maesha yangu ndja paruka mhara wa ndrongoo. Sha leo ngami mhara. Tsipare mwana hangu Abdallah Wadani tsimwambie. Tsipare mwana mashe ya Madala ni soba kabushama. Mngu aunika makamu ya kidini. Na ritsahe rende raone Azali rimweleze ye situation raiona, pvwatsidjo ndjia nkodo ya Ndzuwani na Ngazidja. Aonge mimi tsiziono kabla ze ndrongoo zinu, tsiantso ushahidi wontsi pia. Sha leo ndo Mwenyezi Mungu hauka ila yafanyishiha, na si ngarishukuriao, ze radio zahatru, ye hazi mfanyao, ila mwafanya bo Ubeidi ndo wamba ukara halaka lwa mtsika djodja utowe roho. Ila wamba cri d'alarme. Cri d'alarme. Basi na mndru yaishiya ila, lazima ashangaye. Apvenge madama ngasi pvanu, na usiku tukufu wa malelo. E duwani yo mbele yawo, kabla lanu djapvesheya urumwa hanyu, sha e duwani yo mbele yawo, Président Azali, nguna mpwene shari, sha madhwamana walo karibu naye, ikao kwa na usubutu wa mwambia zisibuzi. Haukaya, e mndru yakaudja renge place ya Jean François Oker, docteur, e mfamu yakaiho, haina mndru amba mrongoa naye, atsuka upare waziri waye amba ukanenda pulwa sheitswa. Attention ula mfaume, hakana mwandzani wahe, Hama Sidi Hassan akadjadja. Ula mwandzani wahe andjia mkadjia hamrongoa naye. Ula djamba ukaya apare waziri wahe, amba nende ya pulwa sheitswa. Hale, yuho warumwa ikulu ya mfaume, eka mndru apulwa sheitswa mfaume ulazimisha, uka sheitswa shila, shihosiwa, madjambo na samli, shitrilwa harumwa vwali, libaliwa ende usoni mwa mfaume yaunisiwa, uka nde sheitswa sha kadjadja shipulwa tsa shila. Hata yetsu ila. Ula mfaume apare waziri wahe amba uka nende ya pulwa sheitswa sha ula mwandzani wahe. Ula waziri hende. Basi wakati yende ya pulwa sheitswa yanda shibali ya yenda usoni mwa mfaume, il y avait toujours un médecin, warumwa ikulu ya mfaume. E docteur yaduka pvala, ula mfaume hasiwanikiliza, wakati amna uka shila nde sheitswa sha mwandzani wahe nde shapulwa. Hasiwanikiliza. Basi baada ya docteur yafanya za lazimu, mfaume harenge connaissance, we yadjuha, hamba we ina pulwa sheitswa. Ula waziri wahe, apulwa sheitswa. Basi ndo pvanu yakaudja renge place yahe, ula yafanya uwaswiya, yamba uka amri dunia. Haina mndru djoka uka karibu na mfaume, neke mndru ulo na maarifa. Na akili ya iva, ya ushinda, yambie mfaume ze sikuzi. Hauka aghlabu mfaume tsuda nzambiwa uka ngazindao, Zinu ngazendao ndo no katsuhenda. Ina mwamba uka zinu katsuhenda yeso mwana uka ulambiwa ya mdumizazi. Onge, ula hantso wasiya ula ukena mdru kahudja, yarenge ye place yahaho, la, ya umrenge conseiller hau, conseil technique hau waziri, nangaliwa yafanywa tabuhithi, eka ngena expérience, ya ushinda isaidie mfaume, yamwambie uka tsi djao, uka dja nasi. Onge yo nde dua niyombelea o président Azali, Mngu yampve na wandru hama ndawo. Watsudjuwa mba ngazendao ndo, ne zindrongo zinda zingamanya. E dua ya pvili nimwombeleao, Mngu yampve ne shari, wa manga, wamba uka vaut mieux un ennemi intelligent qu'un ami ignorant. Mngu yampve ne shari sha mwandzani mdjinga. Yo wa wendza akili ndo hamba uka kairi habi mstaarabu rana mwandzani mdjinga. Mimi zindruro hatru buka djadja, ye mwanama, sikali mwanama, Abdillahi. Abdillahi wo nde mwa vice-président yidi. Mdjuwa, no, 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 Mkana bara. Alo mtaraka hangu. Ewa. Basi, ye mwanama tukamushiya. Kweli, kweli, ya. Basi Abdillahi, mdzadze haka Mwali. Mdzadze hatru haka Mwali. Halafu Abdillahi nde akaumlalia. Le buhuli zili. Abdillahi hakana inu. Thermomètre. Hakana Doliprane ya 1000. Abdillahi hauno ukaya, ambwa ndo mnika ndzima. Sha uno ukaya, eka tsi mnika mbili, le buho ngalidjo ulawa haraka. Nde arenge mbili azinika mdzadze hatru. Mdzadze hali, basi. Hafuwa tsindzi. Mara pia zinu kuzontsi pia zihise majirani washemeza. Ridja ridjusiwa mdrumshe wa mi, heureusement tsi mdru yaula, mdrumshe wangu hadja djusiwa, jirani watru mambo kabali ya daraba mdzadze hafu. Rende. Bo Abdillah ye ufanya, ye ulisa mdzadze inu. Amba tsi mlisa dalula kabo. Umlisa Doliprane. Umlisa ndzima, umbili. Amba tsi mlisa mbili. Inna lillahi, pvanu wa mdzadze. Esa ila ikaunda rapare madokteri wadje, watsahe dziwaya, mswala hindri na hata, nge mdzadze yashinde lidjo kabala wulibila. Yo nde hatwari yahe mwandzani mdjinga. Apvo nge Mngu na upvwene shari, bo prezida, yahe mwandzani mdjinga. Ya adui mstaarabu, sha ina djuka ufanya, ngudjo djuwa izo yafanyao. Mwandzani mdjinga, yo mwono msomo ila yahe, ila ya sindi hale bwele, hata la siyala uwe mwana, wo mwandzani mdjinga. Ange kwezi. Ngamkubali urumwa wahanyu, ngudjo djaaliya niwaswilishe, sha Mngu nadjaaliye. Hata ndjo ndo tsaha niwaswilishe, ike prezida Azali haishiya e cri d'alarme ya Sambi yambwa juzi mwaitiya warumwa ze media zahanyu bo Ubeidillah, Mwenyezi Mungu adjaaliye ike yamrumiye ndrume ndjema, prezida Azali, yafunguwe Sambi, hama ndi kweli yafunguwa wananyasi djana. Sha Sambi yeye, amri dunia hanambiya uka sidja sanu, sha uka dossier yangu ngo vide. Ina mwanama udjo kamsaidiya, mtsutsa ndrongo zindji, isunduka e dossier yangu nepvewa mahakama. Mahakama wanifunga, wanipulilisha ntsirensi wa pvanu tsi wolo. Izo ndizo Sambi yanambiya. Uka ntsutsaha msaada wa mndru tsunduka ina mwanama udjo kandza nsaidiye. Na nsaidiye hata e dossier ipvewa mahakama. Ndjo kasifungwa ni mahakama, au tsipulwa ni mahakama. Ange ngudjo djaaliya, usiku mtukufu wa leo, neni ya mwaitiya, ya wandza mlatse hatwari yahe masiwa yahatru. Ngudjo djaaliya, heni ya mwaitiya hudja pvanu. Na pvo mwanishiliya bo Ibrashe ya uka mtsitsahe udunga ndziya wenda mahala. Na mdje mwambe zinu zanyu, mundrume djeheli. Wana hangu wadja wandrume. Ndira tsahe wa prezida. Sha ngudjo djaaliya hata djo donda zaza wenda iyo. Yahundre, Mngu yampvuwe ne shari. Sha ho wandzani wadjinga, ina ulo karibu naye Mngu namtowe, yatsifesha Mngu namtole ekisirani iyo, bapvo katsumsaidia. Kairi sidjo mwambia ze sibuzi, yazirenge, au yatsizirenge, sha omwe. Karidjo mwambia za lazima. Na nyinyi namdjuwe uka bwana, omungu ndiyo unu, hale tsidjo amba uka tsidjo ka mwala wa hufa. Sha juzi ali mndru djaye hafa, ngapvo journaliste anumzisa uka bumba ngo fikiri, samba sia, tsidjo ka mwala wa hufa, sha pva seka tsifu. Tsina ndrongo. Nzaibulwa. Sha itambisha ondoka, wana hangu, Saidi Muhammad, yadja paro wananya, wafanya bundjiliyo, uka bumba, utsiparo kiri urongowa tsena, ba urongowa nkado zindji. Tsikubali. Sha hadiwaza uka, labda hadiwaza passage siyo, yamba uka, on ne meurt jamais en politique, Saidi Muhammad nguswandza ndzena muno, na inu wananya. Imbapvi yalibakiya inu, esi kairi, eka mbaki ne mbapvo mbwe inu mdo dja mwe isindi emba gari tsohenda, apvo kadjadja. Djali. Djangu zina limdjala. Wondu hapa. Ya ulatsa za, ya ulatsa hatwari, na ulatsa baya. Warumwe masiwa ya hatru. Na uhandza msaidiye raisi, au kazinu ngazini msaidiyao. Uwadja pvanu lelo président Azali, wanu wa husaidiao hasibuzi. Hauka wanu wadjudja usa mondziani. Iwanu Ulaya wasa mondziani. Ngasi pvanu ramba uka wafanywa maandamano Mbadjini, tsidji ndahupvi na ndahupvi. Engwafanyao. Wadjo nda wafumwa, sha wadjo wafumwa, ngwadjo ka ufumwa pvao. Yapvo rihundru hindri. Wandru walwe yapvo watsuamba ze sibuzi, Mngu na watsundjuse. Ba wao mabi waha. Wahwambia ze sibuzi nda wanu. Apvo nge kwezi ngaridjo ukaza apvo, na umbishiliyani marahaba, na ukaye Ngazidja, na Mngu narizidishe ustaarabu, na rizitsahao, rizitsahe ha maswilaha, rizitsahe kistaarabu, ula bahe, ulo nizo, asumwamba ndrongo pvanu kweli, mi uzamba nkado zindji, uka mndru yavotewa eka afanya izo andzao, mndru katsina duka lahahe, au katsina entreprise. Sha ngena dhwamana za kidaula. Ye ulo ne dhwamana kidaula, weyo hamba uka dhwamana ya kidaula. Apvo nge ye wishiya, izo wendji wamwambiyao. Apvo nge kwezi Mwenyezi Mungu ngudjo nika bahati ya uka mke wandru, wa urongole masiwa, randzi lelo nyi tsengwe mwadja pvanu, nguya mrendeni wandru, emse mdahela tsume ngawe apvo ntsudjini. Mama dama ngawe apvo. Tsimkaza mse mlaha ile mwadja budja wole. Nguya mnikeni kabuli, ya udo rengeza, zandzo ziminyihe, ya usaidia, za lazimu zisaidiwa, nguya tsanganye masiwa ya hatru, insha Allahu Taala, randzi Maore, hwenda Ndzuwani, hwenda Mwali, hwenda Ngazidja. Masikini. Nge président Azali, enyi ngamfikiri udje, uka lelo, yentsi ya hatru, raisi yaka pvanu mndru dja Ikililu. Harumwa entsi inu, harumwa maha mitsanu ya kamili. Engo subutu wende wasinye kartasi wambe uka riunguwe Mwali ne masiwa. Kamtsona uka nungu wambelwa duma. Yaka wambia président Ikililu izo, kadja msaidia wabi wahaho, bo Ikililu. Yo tsi ndele yaka ulazimu ufanye. Leo ka ulazimu mreno mkongodjo, ngo zungulo harumwa masiwa yo mane, wandze utiye amani, ushemeze, wandru wazidishe amani, sha kidjaka ulazimike mndru wa mandawe, ngukubali djwamba ukali usinye kartasi, emasiwa same, enge uka Mwali yawe dje udjo ka président. Uliwaza uka waka Ndzuwani, waka Ngazidja, ndo waka ushemeza hata undo président bo Ikililu. Yo idja uka wananyi waka Ndzuwani wahima washemeza. Idja uka wa Ngazidja wahima washemeza, uka ngapvo wandru wafanye dhuluma. E place ya Mwali isende. Ange kamtafadhwali kwezi mwalwelewa. Ukaya, wakaunike fikira iyo. Waonde mba gashi ya hatru na ndzo ishe shonga. Na ungwadjo ufa rali gashi latru lidjadja. Gashi latru ngalidjo udje kamgwa benze. Ngalidjo kamwafaka ne masiwa ya hatru mane. Insha Allahu Taala. Assalamu alaikum. Ukana moya tantsu djouva. Bo usedi mate Fatiha. Ngeti wa Abdurrahman, yo jumani. Towa. النبي محمد المصطفى الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعمة، يا كافر، اللهم لك الحمد شكرا، ولك المنة فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل خائف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان، وتفسير حاجتنا إليك كفيل أنت عنه بخبير. يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين، ويا سلام سلمنا على المسلمين، بجاه سيد المرسلين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بها. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بها. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بها. Yule tsingu la hanyu linu, liniredjeze maha 25. Nungu na maha 25 paro ifa. Zinde wa mabdoka na mwatesa johufa.